aja hancur. Nih, kayu aja hancur, kayu aja bisa terkupas. Mesin steam otomatis dengan tangki sabun. Langsung tercampur otomatis. Mesin 6,5 HP. Langsung sabun tercampur otomatis. Ini nggak usah kan, mbaknya nggak usah. Nggak usah mbaknya. Ganti nozzle biar yang keluar air murni. Masih ada sisa sabun. Sekarang ketemu keluar sabunnya. Iya. Mas, Iko wes air murni. Belum ya? Masih campur ya? Sisa selang ya?